Nuevos productos en Geisa Variedades. Traemos los ventiladores de mano recargables, con el estilo de Kuromi. Incluye cable de carga y zapata para colocarlo en tu oficina o en mesa de tu casa y caja protectora. Potencia silenciosa, diseño de edición limitada. Corre, antes que se agoten los tuyos. Escríbenos al 719-57211 y pídelos hoy en Geisa Variedades.